Pwy fydd yn ennill y 3,500? Cawn ni weld nawr ar ran Clwb Rygbi Bala. Clwyd Edwards! Clwyd Edwards, ei ffrindiau'n galw'n T-Dog, gan bod yn hoff o'r raglen Scrubs. Mewn o'r dîm cyntaf Bala yn 19 mlwydd oed, 11 stôn, 6 troedfedd, sair coed yw ei waith, codi to'r pren ac yn gobeithio codi'r to yma yn 15 heddi. Neis iawn, T-Dog, der y draw, gen nhw'r gawn i ffwrdd. Dyma ni, un e Clwb Rygbi Bala, neu Clwb Rygbi Caernarfon fydd yn ennill y 3,500 yna. Right. Yw'r bag i lawr. T-Dog, right e. 3, 2, 1 cynnig Gymro. O, right e, der y draw fan hyn. 8-5 yw'r sgôr i giro. Mae Liam yn ystaf yna yn edrych yn smug i gyd. Ydi ma fe! Right, der y cedi rof yna, ystaf. Liam, tîm fyddigol, ond na i ddim siarad gyda ti, na i siarad gyda ti. Right, ydych chi'n teimlo 3,500? O, gret. Ie, be newch chi? Lot o help i clwb. Da ni am gael lot stafelloedd newid i'r clwb. Ie? Ie. Hei! A sut y ti'n teimlo? Iawn. Iawn, beth, iawn. 3,500 o bunnoedd! Sy'n ni wrth y modd yn siarad gyda Liam, ond... Na. Right, yn y dod eich llawer, diolch yn fawr iawn. Clwb Rygbi Caernarfon!